ding hi Bonhas Samuel keima kahi tan. Chule phat pat tao ding hi Upa T Kampu hin tin, chujou teng le condolence phat chomkhat i hon diu hin tin, chujou a vahchoi la sa dingin nungah Vahboi Haokip hung hi kit in tin, chujou teng le houlimna Nu Nemneilhing, Women of Late L S Mangboi hung ding, ama phat hung hin tin, hijou teng le chun abana houlimna i neipi diuvin, akhatna Pu J Lhunglim, anina Upa L Haokip, athumna Pa Holkumang, Chief of S Phaipijang, phat chomcha cha houlimna i neipi diu hin tin, chujou teng le chun phat kha taona Upa Helsei, tuni phat chomcha i kimanchah na diu hichan chu hung hi ding hin tin, tun i phonlhah ma bang uvin phat pat taona i neipi diuvin Upa T Kampu ama phat kahin pe. Van le leiset sema, keiho jong eisem uva, lungsetna eipui jing u ka Pau dingtah Pathen. Ka gamsung uva, gal le tol in eina lhundel uvin, nikum kum 2000 la neichaisah uva, ka program ho nangin eihoupi cheh diuvin, eihoupi Jesu Christa min in ka tao uve. I phonlhah ma bang uvin tun condolence phat hung hi ding hin tin, hijeh chun hung kikhom khom mipi ho jouse ana ding khom cheh u hitin, phat chomcha Pu L S Mangboi ama geldohna phat ana pe u hite. Kipa umin ana tou kit tau hitin, tun abana ana chalpeh kit u hitin. Vahchoi la isahpi diuvin nungah Vahboi Haokip aman phat hin kilah le, kipa umin te. Hetthem hahsa kasa e, o Sen Angkoi. Chung Pathen thilgon ahi, sangthem mei tange. Hung kile kit in phat le nikho kasim jinge. Hoiya vaitham ana hi hitam ka Sen Angkoi. Jalna khun chunga lungthim atang thei poi. Thaolhan hung lengin nei hung hem lungmong in. Jalna khun chunga phat chesa i khankho ho. Gelnan phai mit sing mol lou hi alo. Ei lhembi ding ka vaimoi jan kho sot in. Ka kou chim lou go go pa ka hin ngai tave. Hung kile kit in phat le nikho kasim jinge. Hoiya vaitham ana hi hitam ka Sen Angkoi. Jalna khun chunga lungthim atang thei poi. Thaolhan hung lengin nei hung hem lungmong in. Thaolhan hung lengin nei hung hem lungmong in. Vahchoi la ngai tai sapiu nunga Valboi chunga avelin kipa thu kahin sei kit in, tuhin houlimna Nu Nemneilhing, Women of Late L.S. Mangboi lungdon phat kahin pe. Sapen pen in Pathen thangvahna kahin pe in, kalungthima kangaito ho eitohdoh sah ama hijeh in Pathen loupina chang hen lang. Chule tuni nikho program a nilhah ho jouse alen a pat aneo chan gei abonchau chunga kipa thu kahin phongin, chule Vahboi jong hiche la hin kahinkho a kagel jouse chu kisei hih jongle apohdoh ahitan, chuchu kajihdoh a kahin semdoh a aman eisahpeh ahin, chule akai hi Pa Henchon Doungel in eisempeh a, Vahboi hin studio charge ho geigei a kipohdoh a, tuni a jong eihung sahdohpeh jeh in ama chunga atumbeh in kipa thu kaphongin, imacha kipaman jong kapeh joulou ding ahin, eina hetthem ding ahin tin, abana dingin Mindin Ahsi Somlengpa, tunia media, ama chunga jong atumbeh in kipa thu kahin phongin, hiche program hi kalungthima kagelgel jing, tohdoh lou ding kanom poi. Imun a jong man thei ahinan, ahivangin akom mongmong a hi seinom jong kanei jeh hin, kalungthima kana gel ho hi neihung kapdohpeh a, amang thei lou dia YouTube ma neikoipeh ding ahi tia katepna tobangin ama jong ahungin, achunga kipa thu kasei in. Naote ho jouse hi kajipa jal a hi kapen khompi tobanga kagel nahiuvin, kahinkho nahon jong naheuvin, ka u in eingansena hoa hi phatchomna ding nati uva le kei a kona umlou ding ahin, thilpha bol a nakingaito diu jong kataona ahin tin, chomcha kaseidoh nom hi ipi ham tile, thimcha chia keima bouvin chia gaseidoh ding kati hin hinla, kakigelgel le khat le ni inung ima a, kanu le kapa ahin, chule kamajonte ho ahin, kahin hetsah le program khat chu jihdoh a tahdoh kit ngai. Hitia chu hung chalchal u le Pathen in lolhing tah in puilhung uvin, tuni hi ka in nei pon. Tujan chu mu jong ka imu pon. Kisuhkhah ni pat tah a lim ho jong hi koima tapouvin akoi lou hi. Ka phone a ka share share a tujan a chu ka tahdoh hi. Ana thuhgim jan. CT scan result ho a bamhar tamtah apo in. Nampi hi athipi kiti le kijou lou ding ahi. Hiche ho jouse hi nampi level a dingin themcha khat kasei nom in. Ka mitlhi lon nau, ka kah nau. Ama didi hi midang chun jong nampi angailu nai. Athi jouse jana kape in, ahinlah tunia ka inneipu hinkhoa kaseidoh nom hi ipi ham tile, ka la sem chu mi a dia kasem ahipoi. Anatoh a kei jong kapohdoh ding ahi ti asei bang banga hi ken kakham ahin, chedoh hih in kati hi 30 ni a jong hi. Date 29 ni jana kakinah hon a, kakoma jong imu lou hi. Imu louva, kot jong khat achut sit leuva, athar akimat na lhaidoh hih in, kaum lou kah ana che hi. Na, akama sei hi atahsa mong mong hi ti kei aji hina proof kapeh ngam ahi. Ala sem mei mei a kinga lou ding. Ahinna pumpi tohdoh pa chu ahi ti hi kaphongdoh nom in ahi. Hiche chunga hi kamitlhi lon nau, kakah nau, thisan lonna hi nam, ka nam mite, Kuki chate jousen hiche vang thil dang toh iteni uleh kapah mu vang hung ding ahi ti hi kasei nom. Jan khoa, ji lhangai a hinkho kaman a kachaten aman hi, kakah nau mitlhi vang hi, ka nam pumpi a nam mite alen aneo ibon chikeuvin, keiuva guh keu hilouvin, achesa nampi mina thina toh jouse thisan vang hi, thil dang toh tekah louvin, nampin lolhinnan hin nei hen ti hi kasei nom le kataona nom ahi. Abana dingin achunga kasei nom hi, nei dalhah nikhoa pat in, nadam lai hinkho in gentheina tincheng ithoh hon in, ahivangin nampi nangailutna hi nampin jong ahethem in, nei dalhah nau nikhoa pat na min eivetkol dan u hi nasa mong mong ahin, keiu hi nam pumpi a eingailu lou u aumpon. Hiche ho jouse chu kakhol in, khatvei vei le nopsa tah a hinkho man ding kanom ji ahi. Ahivangin kaji hi chaga ahi ti hi number one kalungthim a kasuhmil lou ahi. Hiche chu kachate chaga thei ponte ti hi kagel ahi tuni chan a. Nachate vang hin chagatsah ponge ti nachunga kakitepna ahi tuni kum khat alhin ni ahi. Nangin napha tamtah natongdoh in, nampi a dingin thilpha tamtah Pathen in napeh talent ho nampi a dingin namangchan. Hiche ga chun tuni kum khat alhin chan hin naji nachate eivah uvin, in jong eikisahdohsah uvin, keima hoa imacha aumpoi, inam pumpi uvin nang toh phat man jeh in eingailu uvin, in lum a nomtah in kakhosa in, nachate jong eimani in a konin lekha simin akondoh thei uvin, ahung vailhung thei tauvin. Chuho jouse hi kei phat vang ahipoi, nangin napha natoh jeh ahi ti hi kaji, kaseh ji koma kaseidoh nom ahi. Hiche tobang hinkho hi nahin mandoh jeh in ken ipi dia chapang ho dalha a, kanop nop ma hinkho kaman ding ham? Nang chaga jongle chun, nachate vang kadam phat phat a le genthei hahsatna ijat um jongle, amaho dalha a ken nopsahna ding kahol lou ding ahi ti hi nachunga kakitepna ahi. Hiche hi tuni nikhoa ka inneipu koma kaseidoh nom ahin. Chule tuni nikho hung lhun ding hi ken jong hahsa kasa mama jingin, tujan in jong ka imu pon. Hinkho chesa jouse kalungthim a akilangin. Ahivangin mihon eingailut nau hin eilhem kit jin. Pathen hin akhonna le, kalungdon akhonna le hin eiheimil poi ti hi. Ive jin hahsatna hon eithohsah ahi. Ahivangin lhasam mong mong a kalhah lhum ding phat le eikai ding ji ti hi keima hinkhoa hoitah in kakihet in. Chujeh in tunin Pathen in jong eingailu uvin, nam pumpin jong eingailu uve ti hi tuni kum khat alhin ni jong hin athah beh in kaseidoh nom in, tuni kakipana dih ho. Tuni jingkah in KUSA, eiho Kuki songwriter, ala semkhompi aloi hon ahung in dallut uvin, maicham kasem uvin, eilhamon uvin, kakipah mong mong in, adih in songwriter, Kuki sunga songwriter ho chunga kipa thu kasei in, abanin tuni nikho a dinga hin program neocha kati vanga chu keiman kakipohdoh ding hile 10,000 lang kichai dingin aum kit in, kachenna kakho haosa teni, kapa Mang hi in, chule kanu hi in, amani hin kalungthim genthei ding jong anom lhon pon. Amaho gari ahin podoh kit lhonin, thao jong amanin athung kit lhonin, program lolhinna dingin hiti hin phatecha kakigot theina dinga eitosot amani chunga jong atombeh in kipa thu kasei jin. Chule Chochoi kop nei semnu jong hi insung mi kakomcha hung um thah, amaho jong hung galjam ahiuvin, hijongle he o, ipi dia nakah ham, kilhem in, gari jong ken khat kan ngaito ding chu me, ahin ti kit in ahile, hiti chun lampi ahung kihong hong kit in, hilang mun ilhung thei ding. Kop nei semnu chunga jong atombeh in kipa thu kahin phong kit in, Doctor Hegin in jong einkol in, kahung lhamon jou poi. Kei jong hospital a namna tong kahin, hijongle lungmong sela chate navetkol ding kadei jin. An me khat beh na nakichohna diu tin sum 2,000 eithot uve. Ama chunga jong kipa thu kahin sei kit in, chule galmol langa kona ka u te jong phone a hita chu kijat uva, amaho jong hungna ding gari amaho ahin kipohdoh uva, kapa harsai ahin, amaho jouse chunga jong kakipah in, achaina dingin Haoniapu hi kalungdonna jouse kaseina ji hin, achaina mong mong kalungkham phat le kangapna ji hin, hithei ponte tina hi kahekha pon tuchan gei hin. Kapu hin ima jouse ama hi ahung tou ji phat le hin, achamkim khun kahin gel bep jin, kapu jong katemin, dammo lheh jongle tuni nikhon aphat mun ho lo thei dingin ahungin ahile, kapu Jelhungdim, ama chunga jong atombeh in kipa thu kahin phong e. Tuni nikho hung vaikon ho jouse ahin, chule nam pumpi hiche ka program ho ana ve jouse le ahung theilou ho jouse chunga jong kipa thu kahin phong e. Kou kit theilou hinkho chu ahitai, hijongle ka inneipu hinkho a kona hi kachate toh tahsa lam le lhagao lama kakiledoh uva, lungmong sela kakhosahna diu nataonau kangaicha jinge. Seikhel seival lam le Pathen minin kingaidam utin, kalunggel ho eitohdohsah Pathen avel velin thangvahna kahin pe e, kakipah e. Hitin, tua houlimna eineipeh diu Pu Jelhungdim ama phat kahin pe ngal e. Masapen in tunia kasitna chung hijongle Pathen in adam lai cheng, damna phat pha eipeh uva, hilaiya tupa Mangboi aleiset hinkho na beina kum khat lhinna mang thei dinga eikoi jeh uvin amasang Pau Pathen thangvahna kahin pe masapen in ahi. Chule tua, lhingin asei bangin kei jong Shillong a kiat dia kache le kahat lang ka diabetes asan jeh in iat ngam pouvin, doctor hon Delhi nache ding ahi ati. Kanop kadam umlou in Delhi kache in, lha thum le akeh tabang kaga potdoh in, kahung lhun a hi lha khat tabang ahi nalai in kahat jou naipon. Lhingin tuni hi ama eidalhah nau kum khat alhin ni ahin, alhan chung mong mong a taona beh mang khom hite tile, kei jong hat lou hijongleng, hung lou ding chu kanom pon kahungin, masang jep chun kakho uva gal jeh a thi mama ana kijen jing. Ama vui ni chun alhan hi kaga mu in, chuni chu amasapen, kamu masapen ahi. Pasal kiti jongle, akivui nia chu kahung le lampia ka-o den uva, gari dimsetna, Matakom, Lingsiphai kahin phah in, Gollhang hon hepa che jongle chun nakal theilou hin gari jong atol thei talou ding ti kana mu man lou ahin, tin chu kaga mu in. Pasal kisa lheh jongle, tupa lhan kaga mu chu kamitlhi tamtah ana soh. Asa kana sa mama in apeng le tuni hin chomcha khat houlimna mang ding ti jeh in phat mang nom in chule katunu Heling in houlim ahin bol chu kalung among mama in, kipa um kasa in, Pau Long chunga chate ho kin hin chagatsah ponge ti ho chu Pathen in akitepna chu phatthei boh hen lang, lolhinsah tahen ti chu kei apu hina kahin seinom hen lang. Mangboi chungchang hi seiding tamtah um jin. Athi nin Heling chu kasen jeng ding kati kalunghang. Ahile khutia nakham lal le kei koma khatvei beh nahin sei le tam, kati le pu, ati. Kei jong chu sapo po na chun kahung lhailut ding. Tukal nang front line langa nache thei lou ta. Kachapa jong hi, kachapa anina pa jong tua ITLF a lawyer pa jong khu hi. Akhuchine jong chu ama jong che hin na. Chu ama jong akinahpi diuva kakhamdoh na na hi. Ahin hiche pa chu, chu min kikoi le. Pathen in alaitan ahi jeh in. Ken kham in kon kham jongle, ahi ni ding la chu hithei. Na, hiche chu ahi jeh chun, sei ding abei kei in, kapin adam laiya, ajasa ho jong na um diu hin, ana sei kahaimil thei lou khat. Tehse hon mit vanei pa, ati jiu, mit vanei hon thil hung lhung ding ho hi amu jiu. Lambung langa achenna uva mit vanei pa khat in pasal khat koma hin, tuni napotdoh lou ding ahi. Nahinkho hi tuni bei ding ahi, ti chun napot thei lou ding ahi, ati. Hichun amapa jong akicha in thinglhanga chu, dap lai, phatbi lai jong hin tin, duh khua hin, mei akiti in, chun keu in, chouki in, atou in, hichun. Nilhum kei um ding tile, chomkhat lou hin iti tou, atouna chu hung kipe in. Ahung lhun le, alungthu, thi lungthu um hin la. Hilai chu nachalpang kita. Apet pet in akichai. Hichu Pathen Bible chang, mun khat mun ni chomcha cha kasimdoh nom in. Sermon vang chu bol pong katin. Mangboi chungchang hin, Heling in jong ahethem tan. Chule adang dang hon jong ahethem diu katahsan e. Ihethemna ban uva Ezekiel bung 18 chang 4 na le le hi. Sim inge katin, Pathen in amatah in asei ahi. Ven, hinkho jouse hi keiya ahiuvin. Mipa hinkho hihen lang, achapa hinkho hijongle keiya ahi cheh e. Chule khat kasim be nom in. Job lekhabu bung 14, chang 5 na hin sim inge kati. Mihem hinkho hi anikho jat tepsa ahin, lha ijat hing ding ham ti jong nang koma um ahi. Aval a hinlou helna dingin nangman achan ding tetohsan nakoipeh tai. Pathen thu kahin sim. Athuneipan eiho jouse dinga phatthei eibohpeh tauhen. Chomcha khat kahin seibe nom in. Tua i Bible chang sim u chu hinkho neipa Pathen ahi, akicheh mama in chule Job in iti chan hing ding ham ti jong natepsah ahi. Koima chan akhel thei lou. Hichu Hezekiah thi, lengpa hinkho chu themkhat a, khat. Ama chu themgao hon athina ding anaitan, na insung kisem phat tan, ati phat. Pathen henga taovin akap jah jengin, Pathen in kum 15 abepeh in. Hichu Pathen hinkho neipa in abe lou le koima chan kibe thei lou. Kache hih jongle ajou a, tu khoa toupa kasei banga chun na. Hoilai ham khat a chu Pathen in hinkho alah thotho ding ahi chu. Hijeh hin tunia kona Heling ahin, tute ho nahi. Aneipa hinkho neipan akoma akipui ahi jeh in. lhasetna ima inei u jongle Pathen koma kilhamon hamham u hitiuvin. Tunia konin, tua Helhing asei banga, nachate kahin chagatsah lou ding ahi ati banga, future joh a hinkho iti man diu. Chule hilai a kona ikijildoh diuva kadei khat chu, Helhing ahin katute ho, chapang ho ahiuvin, abon uva. Tua kona hi vangam ngaina khat nanei u tah chu, ajeh chu katupa hi Pathen anga nomtah a, Pathen a vahchoi diu kagel jeh le kakipapi ti chu na. Ajeh chu hilai a vahchoi lele hitalouva, ama koma vahchoi ding tah chu. Hiche ho jong ilhun phat u ivahchoi khom diu ahin na. Hichu igel uva, Pathen kipana hinkho iman uva, Pathen lunglhaina ding hinkho iman uva ahile, Pathen in leiset a ium lai uva chu ihinkho diu, ikhankho diu hin gel nante. Chule, Helhing in nasei bangin, napate, napute, chu, nanungsang ho umin, chule namasang ho kiumin. Pathen in ipi dinga an ngol lomlom a ikoi diu, lunggim behseh pou hitiuvin, khoh dungjuiyin, hinkho Pathen in eingelpeh lauvinte ti tha. Ikilhamon diu chomcha kasei ahin, chule kasei bang kei jong hi, kathinkha kakiatdoh ahitah jeh in, katha hi alhasam mama e. Hoima jong amaho a in thah jong kaumlou kah a, ana lou hin kagalut man naipon. Kanu toh ola che ding kati hon le, inlang kilhunna program atam mama, nikhat jong hi kimu on lou. Hitin akium in le, kiboi mama e. Mi mun khat mun ni a Pathen thusei ding ikou uvin, atahsa hatna hin chomkhat nikho ngai uvin lang kidam le, lhathah September, October lang le hung nang kati tia, mun ni mun thum a katep jong tuni jong chu kagel khol behseh jeh a kahung ahi. Pathen in insung athah ben tuni program man uva konin lhamonna peta hin ti toh kahin seinom hen lang chule, chanu naonu ti le vahboi lasah jong chu kipa, kahin kipapi ma, Pathen in phattheina boh hen lang mangcha jing tahen ti kahin seinom e, kakipah e chan chu tante. Tua houlimna eineipi diu Upa L Haokip, aman phat kilapi le kipa um inte. Masapen in hitobang phat pha eipe uva i Pau Pathen kahin thangvah in, chule tuni nikho hi, Mangboi athi tar kum khat lhinna, maicham ahilou ahile alhan muna iga che khom nau nikho ahin. Hiche lai muna kei jong Pathen in damna eipeh a, Helhing dinga apa kahi in, apa hin hilai lai hiche houlimna phat khat neihin peh u hi kakipah lheh jengin vangpha kakisan, nangho jouse chunga jong kipa thu kahin sei ahi. Chule, tunin keini imacha houlimna sautah jong kanei nom pon, kipa thu bou chomcha kasei nom ahin. Ajeh chu kei jong hi, kadammo in kalese lheh jengin, hijongle, hichea, Mangboi athi tar kum khat lhinna, alhan phung tahtah a kadindoh thei a kahoulim hi, kei a dinga kakipana sangpen khat ahi. Avel vel in Pathen kahin thangvah kit ahi. Chule, amasapen in Bible chang khat jong kahin simdoh nom in, Job bung 14 chang 4na chun, mihem hi pahcha bangin ahung pahdoh jin, pahcha gopsuh bangin agopsuh loi kit jitai. Nisalim kihei bangin among jin, hetman louvin among pai jitai ati. Hiche kagel a ahile Mangboi jong hi, hitia hi thi dinga hi koima chan kigel lou ahile, dih dih in kei dih dih in, kalungthim a jong, athi dinga iti ding ho hi gel phat jong kanei hih in. Ahivanga chu, itobang a hung lhun a hi kagel a ahile kamang jal jeng in sei ding jong kahepon. Ahinla Bible chang isimdoh bang uva hi, mihem hinkho kiti a jouse jong upa kon in simdoh tai. Pathen khut a um ahin, eima khut a umlou ahi. Ti hi ama chung dih dih ahin, ani kisimsa, ani kihesa jongle, athah in kageldoh nele, kipa um kasa lheh jeng in ahi. Hijeh chun, keima mihem lunggel hihen lang le ama hi, damna lai hen lang, nomtah in kileng khom hen lang, kihile ti chu kigel ahin, ahinla, Pathen program ahin, pahcha, tunia pah hoisel a jing le amul banga hi, ama gu keu ahipon, eiho jouse jong ihi ti diu ahi jeh hin, avangpha joh ahi ti hi kaseidoh nom in, chule ipu ipa te hon, athi masa, tumchang masa ti banga hi, ama jong hi, tumchang masa ahitan. Tu hin eiho kithi jongle, ichungchang uva ama hi hung um theilou ding, houlim jong houlim theilou ding, imacha jong bol theilou ding ahin. Ahinla ama hi eiho jousen iboipi uvin, achunga ilhasetnau hihen lang, ikipanau hihen lang, ahilou ahile ipi hijongle ibol thei uvin, ama hi mi vangpha joh ahitai ti ahi. Hijeh chun tua hi eihon igel ding pi u adih dia hi lengin, agel ding chu ajou a, Upa Pu in asei banga hi, chule aman jong asei banga hi, athi hi thi tahen lang hijongle, Pathen thilgon ahin, eihon ipel theilou ahin. Pathen in ahinkho titesa koiya, ahinkho val a hinlouna dinga jong hi, akoisa ahi jeh a chu Pathen thutep guilhung ahi. Hijeh a chu anunga eiho joh hin, Pathen lung joh ibol uva, Pathen lunglhaina ichon uva, icha inao insung mi adamsang toh hin, ilungset kingailu tah a, ichen khom uva, hinkho iman khom diu hi, hiche hi eiho dinga aphapen chu ahitai. Leiset chung chu iti henlang ang ti jongle, lungnopna, kipana chu umlou ahin, aphat phat le, kini henlang hijongle, leiset chung ahi jeh a chu itobang ho umlou ahin, eima jong kibol thua, Pathen ihol a, Pathen a ikingai a hile, kigenthei jongle, kipana hinkho chu kinei ahi ti hi ahi. Hijeh chun tunin jong, Heling jong asei banga hi, achate ho hi Pathen min jal a hoitah a vetkol a, inchen asem ahile, hinkho sempa, hinkho neipa chun iti jongle donlou a eikoi lou diu ahin, ingaichat ho chu eipeh jing diu ahi ti hi, tuna themcha kahin sei nom ahi. Adeh deh in tuni hin, itobang phat man tamtah, phat man lutah kalu theina chunga hin kei jong kakipah lheh jengin, alhan mun deh deh a, hiche lai mun mong mong a kadindoh a kahoulim thei hi kei dinga kakipana sangpen ahi ti chu avel a kahin sei nom in tin, seikhel seival ama le kingaidam u tin kasei phat, Pathen in bonchauva ding a eibohpeh tauvin te, kakipah e. Nai neipeh diu, Pa Holkumang, Chief of S Phaipijang, ama phat kahin pe pe ngal e. Chapau. Ahilou le, kon khat a dinga jong, aloi agol hintin, kon khat a dinga jong, atu acha hintin, eiho, tuni a, hiche umtalou, Alex Mangboi program a kimanchah hi, mi tamtah in boina hahsatna toh jongle, eiho in hitobang phat iman thei jeh uvin, amasa in hitobang phat pha eipeh uva Pathen kathangvah in ahi. Heling in, tunin program hi ahin seiyin, ken jong pha kasa in, hilai mun jeng jong hi, veikhat hi ama, laiya S Phaipijang a ahung kichen khom phat hin, keihon jong nasatah in kangailu uvin, chujongle amasa a ngailutna pa jong chu adai deh poi, hijongle akikhom phat hin, ima jouse hi seikhom bolkhom ahitah jeh in, akikhen thei pon. Hijeh chun tunia, hilaiya S Phaipijang khomite ho ti talouva, adang dang, Pu Jelhungdim, apu pau ahin, chujongle adang dang ho hung ho jouse chunga jong avel in achung cheh uva kipa thu le jana kahin pe ahi. Hiti chun, tuni kho hin, Heling in hitobang program ahin gon hi, aman jong ahin sei tan, ala sem a jong hoitah in, sapte thusei le spare out na ti chu asei toh soh kei in na. Alunggel jouse hi, la kiti hi sapten poet na, poetry ti di dan hi. Hichea hin tuni in hoitah a, teso thusei le kangaisim veng ahi na. Hoi kasa mama jengin, ahinkho a ajui ding le ageldoh ding ho jouse, aloipa umtalou Alex Mangboi chunga hi, thusei nom jouse hi, chang 1000 a sei ding chu, chang 100 200 in asei jou kei ti hi tunin akimun, chujongle aman jong, angaitah loipa umta hijongle, reaffirm, chate ho chunga boina, hahsatna umna lou dinga, adalhah lou ding le, chujongle, hiche insung hi, hiche insunga hi, ahitia adam sunga hi um jing ding le, long louva um jing dinga reaffirm abol pa hi tuni hin lungmon jong avelin, lungmon jong aumin, kipa thu jong akiseijin, chule amaho jousen jong ama hi pachatna sangtah ipi uve ti chu kahin phondoh ahi. Tulai numei tamtah hi hitobanga ajim talou nunga, avel vela hitobanga kitepna neiya, mipi a ding le achate a dinga hitia hi um jing kei kiti hi mi jouse a vang ahitapoi. Ama chunga hin avelin ken jong pachatna sangtah kahin pe kit in, hinkho hi kavetna kahile, Mangboi hi chu, Mangboi hinkho chunga hin kavetna hile, hinkho hi tuni hin vadung gin hi kaja in. Vadung gin a kona hi hin kakeldoh chu ipi ham itile, hinkho hi vadung tobang ahi, tui tobang ahi. Akah le songa akisun, akah le hal nomtah a alongin, akah le tui lhabom a alengthan, akah le ahel hel a alengin, akah le anung nung in ache. Hijeh chun hinkho jong hi tui banga hi asuhna ding hoilang hon a hi kisudong lele a, ache chena ding mun cheh a tui khang nin alenlhah bangin, tun jong hiche ihinkho jong hi abang kah kah le, tua jong Helhing, chanu Helhing le aloipa um tapon, adam laiya jong chu mun khat a chenga, akah le mun khat a kichova, akah le mun khat a um kitna, akah le mi khat abel a, akah le mi khat abel a, hitia chu um lele hon chu, athusim hi abon in vang ahe jou chu kahipoi hijongle, amani hi hetthei ding chu mi genthei ahi ti vang chu na, hichan gei chu hoitah in kahe in, chujongle aloipa L.S. Mangboi um talou in jong, aji achate hi in nom a achensah kha poi na, ti hi amaho in mong mong in achensah kha poi ti hi kicheh tah in kihet. Hiti jeh chun umlou nungin S. Phaipijang a, hiti chun in nomtah hi, najong in jong Helhing in sei tan, ama um te hijongle, ama lungsetna jal a mi jat ham khat in panna anei a, aloinun jong hitia ho chu ipi ham, adei deina, nei le gou va, ahile tahsa a, ahoi hoi a, atui tui ne a, ahoi a kivon a, mo cho cho a, sum la amu jouse chu sumang lou a, amu sun sun chu in chensemna anei a, in sahna anei jeh in, hiche jouse jal chun tuhin in nomtah, Phaipijang a dinga in nomtah na, anom pen ti taute, akisah doh tan. Hijeh in jong ama chunga pachatna peuvin Pathen kathangvah in ahi. Chule keiho dingin jong, khosunga dinga numei, eiho numei se tiuvin, kei vang chu numei se kajah nom lou ahi na, kajah mong mong lou ahi. Numei hijongle, hiti chun aman jong tomna neitah a in asah doh a, tomna neitah a achate ve dinga kigot u ahi. Adang dang ho dinga jong, leiset chunga ti taute, meithai ho, adih dan, numei ho dinga hi, hiche hi, ama hi vetton thei tah minu hung hi dingin, tunin jong iphongdoh uvin ahi. Hiche laiya mun tah um, hiche vuikhu a um L.S. Mangboi umkhom, alupkhompi jouse jong hi, amaho jong hi, eihon ilainatpi soh kei uvin ahi, tuni hi. Ahinla, tunia hi L.S. Mangboi chungchanga kikhom hi jeh uvin, adang jouse hi amin ipha jou pouvin. Ahinla, amaho jouse jong hi jana ipe uvin ahi. Pathen in insung chen uva phatthei damtheina, inkote ho, adalhah insung mite ho damtheina le phattheina lungmonna pen tin, eiho jouse jong hi tuni in, amaho hinkhoa kona hi thil lamdang tah a ilungsung uva hi athah beh a, gam ngailutna le, ahilouleh pohnatna hi eihon jong inei uva, amaho hi ache masa, Kuki nampi a dinga ahinkho phal a che masa ahiuvin, eihon jong phat khat le itobang hinkho inei uva hilai, amaho hinkho tobang hi, koi hijongle, koi tobang jongle ahin tohkhah diu hi imasang uva aumin, tua jong amaho hi avangpha ahiuvin, ajeh chu min neitah thi ahiuvin. Amaho hi, alangkhat a seiya chu, aji cha dingin ahi ati, itiu ahi. Ahinla amaho hi, Kuki society tahtah, leiset chunga Kukite aum lai sungse chu, amaho hi amin u mang talouva, thusima kijih ding, atah, thu le la jong min amaho hi asei jing ding le avet jing ding, kihilna kinei jing ding, thilbol jouse geldoh um jing ding ahi. La khat abol, igam min ham ti pa deh deh hi, very, very powerful na. A powerful mama jing in. Vannoi leiset na, Kuki chate, ahelou um lou ahi. Chun lasa thei poupou vin hiche igam min ham ti ahet na hi. Ahi ti jeh hi, hiche igam min ham ti hi. Ahinkho hi, kum 80 hing ding bang hile. Alias Mangboi hin, kum 40 akeh khat na hi, kum 80 ding na hi, akitoh louva thi ahitai ti hi, tunin iphongdoh uvin ahi. Hiche hi, asot e, achom e ti louvin, chomcha hing bangin um jongle, eihon tua hi, la khat lele hi, kum 10 eikipe hen lang, hiche la khat lele hi, chuti banga minthang hi, nasem le kiti le, alona ji kihet lou ding dan dan chu kihet lou ding ahi jing ahi. Ahinla ama hin, igam min ham ti la hi, ahin, adang dang jong tamtah asem ho jouse hi, Kukite a dinga hi, asset den tah ahin. Hiche la ho kisah lai sungsa hi, ama hi amang poi. Ti ahin, mang jong mang lou ding ahi, hiche la ho hi. Pathen in, tunia hung jouse, Pathen in boh hen lang, hita hen. Ti chu, ahin, Helhing jong, nalungneng lou ding, tunia kipatsah jong athah beh a, lungletna le kipana nanei a, nachate ho chunga hi, khonung ding khankho a, athepna diu, achihna diu nangaito a, naboi jongle, seina thei, khankho a, naseina thei ho jat nom khat umin, nalungneng lou ding ahi, ti toh kaga sei in tin kakipah e, hichan chu tan ta. Hung kiti tan, tuni phat chomcha program kimanna sung uva, mi mina jal a suhkhel bolkhel mai le Pathen minin kingaidam u hitin, tun phat khat na taona mang dingin Upa Helsei ama phat kahin pe e. Phat khat taona nei ding hijongle, chomcha kipa thu kaga seidoh nomin kamounu chunga hin. Tuni hin, chapau, naopau, Mangboi, Alias Mangboi hi, vannoi a, ahelou ho jousen ala sem a kona, mi man tamtah eina koipeh u. Mi khat chu ahin, hijongle ama hin, eiho ngaito bangin ahinkho hi, hetman lou helin ahung bei tan ahi, tuni chan gei hin, ingailu cheh uvin, lungset cheh uvin, hijing jongle adih dih a, Lhingboi hi, nasatah in kalungmonpi in. Ajeh chu, an neipu hi angailu mama jengin. Hichun an neipu angailutna ho, jal a la asem ho, athuchang kangai jong, gil kasa in, thupi kasa in. Angailu mong mong e ti chu, kalungthim sung kagel in ahile, kakipapi mama khat chu ahin. Chuteng le pachat um kit tah khat chu ama hi, athusei a hin, khantouna tamtah, athusei hi, akama hung potdoh thu ho hi, aman tam thei le kasa in. Hitobang mou pha khat, mou ching khat, teng le, genthei nikho, hahsat nikho a, agenthei khompi ho jouse lhamonna thei khop ma, pachatna thuchang henlang, lhamonna thuchang hijongle, ahin seidoh ho hi, adih dih in, ichom sei nilouvin, lungdim te ho jouse dinga ihamphatna khat e tin kagel uvin ahi. Hichun tuni nikhon jong, tabang ahin geldoh hi, adih tah chu insung miten gonpeh dinga kilom tah chu hijongle, ana kigeldoh man khapon hijongle, amasapen ahi toh lhon chun, kum khat lhinna pa aman ahin gong ngal pa hi, tuni nikho a iman khom u hi, kahin kipapi mama jengin, angailutna jal a, hitobang ahin gondoh chunga hin, a insung mite jouse thalhengin, achunga hin kipa thu sangtah kahin phongin, chuteng le tuna hiche program a hung lhenkhompi ho jouse jong, Mangboi, Alias Mangboi insung mite jouse thalhengin, nabonchau chunga, naphat mantam tah neimanpi nau jal in, ken jong kipa thu kahin sei ahi. Tuni nikho a kalungmonna tah khat le, kakipana tah khat chu, Lhingboi in, an neipu lhan chunga, nangin neidalha ta jongle chun, ichate chaga kasoh lou ding ahi ti kitepna nei hi, eiho jouse jong ikipah cheh diu katahsan in, athu chun kanu gui bing leuvin. Jongle, Alias Mangboi kachapan jong, tahsa thina toh ta jongle, alhagao a in, hiche kitepna pa hi lungmonpi mama in, kipapi mama inte, lungnachi mama inte ti kagelpi leuvin. Hijong hiding katahsan un, hichun tunin akitepna Pathen in molso intin, chate ho jouse hi nampi a dinga le India pumpi a dinga mi minthang khat hung hithei dingin, tuna akitepna ho hi molso a, chate Pathen phattheibohna chang dingin, kipa thu sei tagomin, chang chu kaga seidoh nom jeh a, phat chaina taona maimai a igon u hijongle, kakipana chun kalungthim sunga let ho chu, kahin phondoh hin tin, program dungjuiya manglou kahi tah le, nei ngaithem diuva na ngaithem nau avel a kahin thum hin tin, Pathen henga kipa thusei nei le taona chan chan nei nge. O loupi chungnung, hingjing van mun thenga um ka Pau theng ka Pathen. Chagate Pathen, meithaite Pathen, neloute, neilou ngahloute dinga lhamon lungmonna pe thei van Pathen. Ka kingainau nangma ka nei jal uvin, amasapen in na koma kipa thusei na min ka thangvah na hi. Tunin Pakai leiset ka kholjin nau mun hi gol ngai kikhanna mun teng le, hetman lou kah ka mihem lunggel ngaitona bang lou tah a ka hinkho hi, ka cha ngai tah jong, ka ji ngai tah jong, ka u ngai tah jong, ka pa ngai tah jong, kidalhahna gam ahi tol hon chun, O Pakai ningkum August tarik 31 tuni nikho, don tah in ka chapau ngai tah, lampi a dinga mi mantam mama, mi jouse ngailutna chang, homtho um tah chu, nangma sempa Pathen, thutep jong hung hi tan tin, thina na tona chunga tunin ka Pathen, kum khat alhinna, a inneipin, alunglai a sumil theilou, ahi tol hon insung mite toh, hilai muna alhan chung muna hi, maicham sema Pakai kum khat alhinna te ho, nanga kilhamonna le lungmonna ngaicha a, maicham te ho semkhom thei ka um uva, ka phat i bul uva jong nangman, na lhasepu taona na hin sanpeh uva, golot dai a kona nei huhdoh uva, kipa tah program te ho lolhing tah chai thei dinga hichana ama neipui jal uvin na koma kipa thusei na min ka thangvah na hi. O Pakai, tuni nikho ka thilbol ka natoh ka houlimna ho jouse u hi, adin insung mite, adin Lhingboi hin, ka tute ho jouse a dinga lhamonna le nanga kona lungmonna dihtah anei be na ahi a. Teng le Pakai adihtah in, hiche ka mongnu Lhingboi in tunia nangma angsunga le ajipa lhan chunga le tunia kikhom ho jouse masanga ka chate ka chagat sah lou ding ahi tia kitepna hi thupi kasa mama jingin Pakai. Nangin phatthei boh lang akitepna molso sah in lang. Ama jal a hi Pakai ka tute ho vetkol ding ho jousen tahsa chihna thepna lama jong hung khangtou uva, bilhing tah hung hi uva ding khat teng le namsung le Pakai Pathen ka insung uva ding le na gam natohna dinga mi mantam tah chate hung gadoh thei dingin akitepna molso sah in phatthei boh in lang, chate agona tu le chate ho jouse a dinga vang le ham achanna loupi tah hin sohsah in tia na koma ka tao u ahi. Hichan geiya ka mong neipuina chung kipa thusei in tua hi hiche program ka chai tau tol honin, hiche lai mun hi nusia a inlam jona hung kalsong na kahi tauvin, ka chenau gari hin lamkah tuikah boina hahsatna toh theina hoa kona nei huhdoh uva, damsel a ka in mun chet neipui lhung kit dingin jong na koma ka tao u ahi. Mi mina bolkhel tohkhel lhinglel ho, Pakai am le nei ngaidam un lang. Tunia hiche lai muna na min jal a maicham ka sem u ka taokhom nau le hiche ka chapau geldohna nikho ka neinau program sunga ka bolkhah ho le na lungdei bang ka seidoh ho jouse u, tu le khonung chan geiya ding keiho dinga lungmon le lhamonna hi jing ta dingin, hatchungnung pen ka Pakai Jesu min in na koma ka tao u ahi. Amen. Thank you, Pa. Gentheina lhiso na tampi ka